This is New York, from the Bronx. Yes. ¿Qué creen, mi gente? Cojan para acá. A coger frío. ¿Le gusta? Para que vean un poquito aquí desde mi apartamento. From the Bronx, para allá en Manhattan. Pero ni se ve. This is New York. Un poquito nada más de nieve y lo que falta.